Apa itu pekerjaan nafsu lawamah? Ketika kita mengerjakan suruhan-suruhan si amarah, lalu kita terjerumus kepada dosa, ada yang menyesal. Tan sok hanya kal teh si eta, aduh hanya kal aing geus kolot euy baheula teu diajar ngaji si eta. Tapi si lawamah ini pekerjaan buruknya alaum. Alaum itu apa? Mencela. Mencela we si eta mah. Nu hade diomongkeun, nu goreng diomongkeun, nu ibadah diomongkeun, nu teu ibadah diomongkeun. Pencela. Apakah itu? Itu nafsu buruk dari lawamah itu. Mantak lamun aya ajengan punten tukang ngaji tapi nu gede lawamahna si eta mah nyalahkeun pagaweanna teh gitu. Kita punya tetangga hirup jeung si eta eueuh benerna jeung si eta nah mencela dicela tah gede teuing nafsu lawamah. Ada yang ketiga sawiyah. Sawiyah itu sok pinter, merasa aku paling tahu, Pak. Bakal mau ngomong jeung si eta, urang tadi bodoh kabeh. Alah kamu tahu apa? Aing mah teu baheula. Aya nu ngomong gitu, sah iblis teh baheula. Begitu disuruh sujud kepada Nabi Adam, aing kudu sujud ka si eta jelema kamari sore isuk aing mah nyaho hadirna oge. Eta teh bahasa siapa? Iblis baheula gitu. Sawiyah itu sok pinter, merasa aku paling sunnah, merasa aku paling tahu, merasa aku paling pinter. Sawiyah, ngerinya sawiyah, sagala didalilan, Pak Setan, maka belegug aya dalil, keun we baleng, ieu mah belegug didalilan, sawiyah. Ini yang jelek-jeleknya aja nih dari diri kita. Pandek kabayang tak? Amarah, lawamah, sawiyah. Amarah ukuranna dunia we. Si eta mah matak lamun aya jelema ukuranna matre, mun cewek matre, mun cowok matre, segala sesuatu diukurna ku materi, asal ngeunah rasa ku awak. Amarah. Pagaweanna nitah ieu we kabatur amarah. Dan itu sama dengan hewan. Lawamah yang tadi mencela, sawiyah yang tadi sok pinter. Kalau manusia itu hidupnya hanya mengikuti dorongan itu, amarah, lawamah, sawiyah, amarah, lawamah, sawiyah, paeh weh, dijamin manusia itu suul khotimah. Kenapa? Karena tiga jiwa itu jiwa-jiwa hewan di mata Allah. Tidak diterima, tidak akan menjadi pendamping amal ketika dia mati. Awas. Dalam kitab Tajassum al-A'mal Ibnu Qayyim mengatakan bahwa ketika ruh manusia itu nanti masuk ke alam barzakh, maka si jiwa-jiwa itu nanti akan menjelma. Begitu jiwa-jiwa ini nanti hanya memakai jiwa-jiwa yang jeleknya saja, maka dia akan menjelma menjadi amal perbuatan. Dan yang menjelmanya itu menjadi hewan-hewan yang menakutkan. Itu yang akan membuat dia tersiksa di alam kuburnya. Dan itu tidak diterima oleh Allah. Lalu yang diterima jiwa yang mau, Ustaz, yang dia mengikuti, mendampingi. Mulai dari sini, mutmainnah. Makanya ada ayat, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mendampingi. Emang jiwa-jiwa itu tidak akan menjelma. Saya pernah ada kajian, jangan-jangan iya mah jangan-jangan hasil pemikiran meureun aya jelema anu hirupna teh si amarah, lawamah, sawiyahna teh can disampurnakeun, can ditaklukeun, can diajak bener. Kabur we paeh. Sementara tiga jiwa itu tidak dibawa ke sana. Akhirnya karena belum disempurnakan, taringaleun di dunia di dieu. Boa nu jarari pocong teh eta. Taringaleun jeung urusan dunia, tinggalin jeung tatangga, loba hayang anu bikin panasaranan. Pas cek malaikat Israil teh balik sia. Wah, tikararait ka dunia itu. Mutmainnah juga itu belum diluruskan. Akhirnya yang pulang ke sana, Masya Allah, begitu di alam kubur menjelma menjadi makhluk-makhluk yang menakutkan. Kabayang tuh Pak juga gitu. Mutmainnah nafsu. Ada jeleknya, ada. Loh kan mutmainnah mah baik, iya. Tapi kan seluruh nafsu ada baiknya, ada jeleknya. Mutmainnah aya gorengna, aya. Nah, sok suci, sok soleh, aya goreng. Ada lagi Rodiyah itu tidak pernah ridho. Rek dibawa ibadah teh hese, ngelas si eta nyadar nama itu geus kolot, ingin bebersih, tapi tidak pernah ridho untuk dibawa ibadah.
Mardiyah sama, tidak pernah untuk meridhoi. Kalau ini tidak mudah untuk menerima maaf atau minta maaf. Contohnya, kalau yang ini tidak mudah memaafkan orang, ini rodiyah, ini mardiyah. Yang ini tidak pernah ridho di bawah ibadah, dan ketika ibadah tidak pernah meridhoinya untuk beribadah. Kamilah adalah nafsu kesempurnaan. Nafsu kesempurnaan itu adalah nafsu yang dibaliknya adalah nafsu yang hidupnya itu ingin ruksak, Pak. Nah, kalau begitu Pak Isep, apakah dari nafsu-nafsu ini ada baiknya? Ada, Pak. Kan tadi dibilang Quran mah nafsu itu goreng kabeh, itu adek kabeh. Yang jelek-jeleknya itu yang saya sebutkan, dan Bapak juga sudah merasakannya. Kunaon Bapak hirup tengah huleng we panjang lamunan nusok ngalamun masih iya si sawiyah terus didalilan asa geus soleh teh padahal kakara mikir. Awas, kalau begitu Pak Isep, baiknya apa dari nafsu-nafsu itu? Semua memiliki nilai kebaikan. Contoh nafsu amarah. Amarah itu berpihak hanya kepada tubuh saja, tetapi ada baiknya. Nafsu ini adalah memiliki keinginan kepada masalah-masalah biologis. Lamun si eta urang moal bisa hirup, nafsu makan ada di situ, Pak. Nafsu berhubungan seksual ada di situ. Cuman kalau nafsu makan ini tidak ditaklukkan yang kepada yang baik, maka dia itu hanya yang buruk saja. Akhirnya serba dimakan. Itu yang saya bilang, aspal di dahar, beton di dahar, negara di dahar, duit kopi di dahar, bansos di leg-leg. Jeleknya sih itu. Tapi kalau ditaklukkan kepada yang baik, maka dia makan hanya untuk memenuhi kebutuhan fisik, sebab fisik itu harus dijaga. Yang setelah makan itu dia memiliki energi. Setelah memiliki energi, maranehna jadi jagjag. Jagjagna teh punten Pak, dibawa karena ibadah. Jadi kapangih aya nama, lamun aya jelema barang dahar jagjag olahraga, tapi geus jagjag teu ibadah, berarti nu ngagusur teh si eta nu ngagorengna. Geus kolot, wah olahraga, fitness, vitamin dan lain-lain. Wah aya jelemana tuh Pak gagas ya, mau kaditu kadieu ge ngomong, tapi diajak ibadah melin Pak. Nah nu ngagusur nanti si eta. Tapi ada orang yang makan jagjag dan lain-lain. Setelah itu jagjagnya ini kalau tidak dipakai ibadah, dia merasa takut. Si eta nu hadena Pak. Terus lawama itu menyesal. Menyesali apa? Menyesali diri sendiri dan mencela diri sendiri. Lalu kemudian rasa penasaran muncul, kenapa aku begini? Naik nanti ke sawiyah mencari ilmunya, akhirnya ketemu. Kemungkinan jawaban-jawaban yang selama ini membuat dia resah itu terjawab di sawiyah, maka akhirnya muncul ketenangan dan keyakinan. Itu Pak. Rodiyah, ridho di papatahan kieu ridho, dibawa karena ibadah ridho, sampai pada akhirnya si jiwanya itu meridhoi badannya untuk dibawa ibadah. Itulah mardiyah. Mulailah dia menyempurnakan diri bertahap. Inilah manusia yang disebut qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang zakkaha, menyucikan nafsunya dari tarikan-tarikan buruk, ditaklukkan yang muncul hanya tarikan-tarikan yang baik. Maka nanti berdasarkan ayat ini manusia hanya terbelah dua, Pak. Satu yang senangnya itu zakkaha, pekerjaannya disebut tazkiyah. Apa yang disucikan? Jiwanya. Inilah yang disebut tazkiyatun nafsi. Ketemu sekarang. Oh, itu yang disebut tazkiyatun nafsi. Ya. Itulah orang-orang yang beruntung, yang menyucikan jiwanya. Dari apa? Dari tarikan dan tipu daya nafsu-nafsu kotor. Yang satu kelompok lagi adalah orang yang suka mengotori jiwa. Pekerjaan mengotori jiwa disebut tadsiyah. Kalau yang tadi tazkiyah, kalau yang ini tadsiyah. Tazkiyah dari qad aflaha man zakkaha. Tadsiyah dari kata wa qad khaba man dassaha. Yang satu dasaha pekerjaannya tadsiyah, yang satu zakkaha pekerjaannya tazkiyah. Kalau tazkiyah menyucikan nafsu, terus si nafsunya itu dia kendalikan. Tazkiyah disebutnya tazkiyatun nafsi, membersihkan jiwa dari pengaruh-pengaruh ilham fujur. Yang satu lagi tadsiyah, dia pekerjaannya mengotori jiwa aja.
Nah, kalau begitu ada dua kelompok, ada yang tazkiyah, ada yang tadsiyah. Aya nu bolak-balik, aya. Mana tadi teh ya? Sakapeung edan, sakapeung eling, sakapeung tazkiyah, sakapeung tadsiyah. Nya mangga we wilujeng tinggal diri kita ada di mana itu, Pak. Paling kita harus lihat, Pak Isep, apa cirinya yang tazkiyah? Tazkiyah ini oleh apa? Banyak, Pak. Banyak cara tazkiyah itu. Itulah yang disebut dengan kolbu itu. Kita sering mendengarkan. Berarti sekarang ada nafsu, ada kolbu. Kolbu disebut kolbu karena bolak-balik. Apa itu? Kolbu itu tempat, Pak. Tempat yang suka bolak-balik di dalamnya. Yang bolak-balik di dalamnya apa? Nafsu itu. Sakapeung tazkiyah, sakapeung tadsiyah, sakapeung edan, sakapeung eling. Terus gitu. Nah, tempat si eta bolak-balik disebutnya kolbu, Pak. Yang bolak-baliknya si eta, Pak. Sakapeung edan, sakapeung eling, sakapeung istighfar, sakapeung belenggu. Terus gitu. Tempat yang suka bolak-balik itulah disebut kolbu. Yang bolak-baliknya nafsu, Pak. Nah, sekarang kelompok tazkiyah pasti ada cirinya. Ada ciri yang tazkiyah, ciri yang tadsiyah. Kita lihat yang tadsiyah dulu. Pagaweanana teh ngotoran jiwa terus eta mah. Ciri yang tadsiyah ada 3. 1 al-irwa, kedua al-adol, yang ketiga al-khuzlan. Naon al-irwa? Al-irwa itu penipu dan tukang tipu. Urang malamun ngomong penipu dan tukang tipu teh jelema anu sok nipuan batur, nipu tina arisan, nipu tina bisnis, nipu tina naon bukan itu. Menurut para ahli tasawuf, orang yang dia pekerjaannya mengotori diri, muncul ciri yang disebut al-irwa. Al-irwa itu penipu. Menipu apa? Menipu dirinya. Apa yang ditipu? Jika soleh padahal asli nama henteu. Dihareupeun jelema ngomong we pakai bahasa Arab. Insyaallah pokoknya mah akang mah kumaha Allah we. Dia menipu diri padahal asli nama teu kitu. Itu al-irwa. Kita banyak menemukan manusia seperti ini. Jika ahli ibadah kemana-mana, ngomong. Bahkan bisa jadi ajengan. Ajengan yang kena al-irwa ngomong itu luar biasa, segala rupa didalilan. Padahal asli nama teu kitu. Apa tidak menipu diri? Dia menjadi selebritis. Selebritis apa? Selebritis agamis. Ngaji di mana-mana dalilna. Sampai orang itu melihat branding dia itu orang soleh. Padahal jero nama teu. Yukhadi'unallah wa huwa khadi'uhum. Orang yang seperti itu tong serabku dalilna, Pak, tingali we akhlakna. Naon ta al-irwa gitu patut. Nah, sekarang kita termasuk orang yang al-irwa enggak? Tanya kepada diri kita, apakah hanya soleh di masjid saja? Di mana mah brengsek. Matak loba ajengan nu dihina ku pamajikanana. Banyak tokoh agama yang dibicarakan oleh masyarakat itu sendiri. Si eta ngomong aing nyaho belenggu pagaweanana mah kieu we. Itu orang-orang yang tertipu dan menipu diri. Kenapa? Al-irwa. Orang seperti itu kajian ting dikirna tepikeun karebuan. Tapi kalau kelakuannya seperti itu sebetulnya dia tadsiyah. Ngeri tak kalau sudah begitu kita. Bawa orang we. Nyapan kes ngaji diri mah tong ningali ka batur ka diri sorangan. Bawa urang teh soleh teh hanya karena. Yang kedua al-adol. Kalau sudah al-irwa al-adol. Al-adol itu sesat, bukan hanya sesat, menyesat-nyesatkan diri. Kenapa dia sesat? Karena masalah sesaat. Awas, balikan di. Jangan tertipu oleh masalah sesaat, kegembiraan sesaat. Kalau tidak mau sesat, antara sesaat dan sesat hanya beda satu huruf. Mimiti nama sesaat, akhirnya jadi sesat. Leheng sesat dirinya, dia menyesatkan orang lain lagi. Itu al-adol. Nanti ada yang ketiga apa? Al-huzlan. Al-huzlan hidup seperti agamis asapang solehna, padahal dia makin jauh dari Allah. Bari teu karasa ku manehna. Ngeri itu manusia seperti itu. Contohnya apa? Ada. Nih salah satu hadis. Barang siapa yang sholat tetapi sholatnya itu
Man lam tantahi sholatahu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad illa bu'dan. Ini hadis warning lampu merah nih. Man lam tantahi sholatahu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad illa bu'dan. Barang siapa yang sholat tapi sholatnya itu tidak berhasiat apa-apa, tidak menjauhkan diri dari perbuatan dosa yang disebut fahsya dan munkar, lam yazdad illa bu'dan. Hakikatnya dia bukan semakin dekat kepada Allah, tapi al-husna, dia makin menjauh dari hidayah. Sholat belegu, sholat bibirna rungsem kene, kamana bati sholatna, dan sholatna bener mah punten, arek doraka ge disalametkeun ku sholatna, arek berbuat maksiat disalametkeun ku sholatna. Jadi sholatnya itu sebagai tameng, Pak. Ini boro-boro sholat tepikeun ka dekok tarap, sajadah ge tinggeus beak sabaraha hiji, tapi pekerjaan dosanya masih ngeureuyeuh. Dosa tina panon palatat polototna teh kanu kitu patut we. Model ayeuna antara maca Quran jeung ningali TikTok. Aduh, TikTok we, terus TikTok. Nah, bari dina TikTok teh ayeuna teh Masya Allah, Pak, begitu dibuka teh lol teh si eta nu nyieun tato teh anu sataranyang teh anu gundal gandul teh. Nah, Pak Ustad apa? Heuh aing ge neuleuh. Sampai pas muka HP teh si eta nu kurang ngajar teh. Tarojo we cek si Amaroh teh terus eta mah teh sabaraha. Aya TikTok gundal gandul. Jadi lain ka handap ka gigir ngorehanana teh. Allahu Akbar, si eta langsung bekerja, Pak. Ngeri, Pak, kita itu. Itu ciri orang yang pada hakikatnya dia bukan tazkiyah tapi tadsiyah. Hirup Bapak kelompok nu mana? Pertanggungjawabkan masing-masing. Pak, kalau begitu punten kumaha tuh cara ngabersihan eta jiwa? Eta kan kudu dipikiran mah. Bayah da geus arek geus ceramah oge. Pan eta nu dipikiran mah meureunnan supaya jadi jelema aflah. Ternyata orang yang aflah itu lain nu beunghar, mata tong serab nu beunghar, Pak. Si eta kaasup jelema untung teh cek Allah lain cek jelema. Mobil loba imbah ngajengleng, pamajikan teh di mana-mana, nu diselapkeun mah, nu disumputkeun mah, harta teuing wah aleuya di mana-mana. Dia bukan orang yang beruntung. Nu beruntung mah nu tadi cek Allah ge mata tong serab nu kitu. Ieu mah nu kitu, tapi kan kadedepengan. Saya aja sering begitu di kampus pakai baju bablak beblek jelema teh salah mana teh kieu. Aing rek ceramah ka mana ka anu. Lihat misalnya di iklan sekalian di channel YouTube, ketik saja nama saya di YouTube, di situ ada yang umatnya ribuan ada di mana-mana. Saya datang ke situ pakai kaos petekel, Pak, boro-boro diusir, Pak. Ada apa ini? Ini lagi nunggu ustaz belum datang. Oh, ada apa? Situ boleh saya menemui kiainya? Itu bisa, itu mah cenah tempat VIP. Kadieu ke tukang curi sih aja orang telepon ke aing panitia. Lalu di mana Kang? Aing di dia diusir Ustaz Pam. Nu mana Kang? Porojol teh kadinya. Ini kiainya. Oh, guru pada suntangan. Ya, itulah manusia. Padahal urang rek ngahargaan jelema mah tong ningali dadeg pangandegna ada di mata Allah masarua tuh. Di kampus juga begitu. Oh, ieu mah dihargaan. Urang mah hare we. Kenapa? Dia yang menggerakkannya itu. Ini kelompok tazkiyah, ini kelompok tazkiyah. Tong seram kieu gitu, Pak. Ngaji diri sing bening. Bagaimana Pak cara membeningkan jiwa supaya yang muncul itu adalah nafsu-nafsu takwanya, sehingga dia itu menjadi orang yang disucikan dirinya. Datang hadis likuli syai'in siqalah wa siqalatul qalbi adzikru. Deui hadis. Segala sesuatu ada alat pembersihnya, pembersih kolbu dari tarikan-tarikan nafsu yang disebut ilham fujur itu zikir. Salat ngabersihan nafsu kakek. Kumaha lamun salatna juga nu tadi. Puasa ngabersihan nafsu. Kumaha lamun puasana hanya sekedar melahirkan lapar dan dahaga. Dia tukang umroh, ari umroh nangan kukurilingan hungkul da jeung nu gableng Ka'bahna mah teu ngarasa teu kapanggih si eta mah teu. Akhirnya tidak berfungsi ibadahnya karena mardud, tidak akan membersihkan. Tapi zikir jelas Pak, hanya zikir yang bisa membersihkan itu. Hanya dikirnya yang mana? Tah eta pentingna ngaji, eta pentingna boga guru. Guru aya dua, aya guru jismani nu ngurus ibadah urang supaya sah. Apa itu? Fikih. Ada guru ruhani, itu yang disebut mursyid. Mursyid itu guru ruhani yang tahu tingkat keruhanian kita. Bapak teh awakna geus kolot, bisa jadi ruhanina mah petot kemek, bisa jadi, Pak. Bisa jadi.
Ningcan apa jampe paeh-paeh acan dari paeh geus ngadeuketan. Emang gampang paeh teh. Sementara kita ingin hadis yang tadi, man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang akhir hembusan nafas terakhirnya la ilaha illallah, dia masuk surga. Ka surga hayang teu apa carana? Yang mahal itu adalah cara. Nabi-nabi yang lain diberi wahyu oleh Allah, punya cara untuk Isra Mi'raj kepada Allah, tapi Nabi Muhammad lebih efektif caranya. Cara ini diwariskan kepada Sayyidina Ali dan seterusnya, yang ujung-ujungnya itu yang disebut al ulama warasatul anbiya. Para ulama itu adalah pewaris para nabi. Apanya yang diwarisi oleh ulama? Bukan hanya ilmunya, dalam ahli ilmu masuk neraka. Naonna hatinya, kolbunya. Ulama seperti ini, inilah yang disebut dengan mursyid, yang tahu tentang ruhani bapak. Begitu ruhani ini mau keluar, Pak, disebut namaot, mohon maaf, nyawa ini tidak mudah keluar, Pak. Bapak akan melihat jelema nu gegerepekan sakaratna, tapi kudu didudut ku malaikat Ijrail, persis seperti kain basah, ditarik karena nyangkut pada duri-duri yang ada di dalamnya. Tapi bagi orang yang nyawanya itu punya kendaraan untuk keluar, persis seperti air yang dituangkan dari kendi, curulung keluar. Tanya sekarang, naon tak kendaraan nyawa supaya bisa keluar juga gitu, teu kudu didudut ku malaikat Jibril. Dikir, Pak. Man qala akhiru kalami la ilaha illallah. Orang mau di akhir hayatnya mengucapkan la ilaha illallah. Nanti dulu, karena ada keterangan seperti ini, man asya ala sayin famata alai. Barang siapa yang kebiasaan hidupnya seperti itu, dia mengerjakan itu yang paling banyak, famata alai, maka dia bakal mati dalam keadaan kebiasaannya itu. Mata tong kaget jelema tukang nguseup keur sakarat. Mat keur sakaratna teh eta we kroto. Halo. Jelema tukang ngaheureuykeun gaple, pas sakarat teh eta balak genep. Man asya ala sayin famata alai. Bapak paeh jiga naon itu meh pagawean unggal poe naon. Jelema yang la ilaha illallah paehna jeung la ilaha illallah teu wawuh tidak dibiasakan. Mimpi kali. Tafakuran, Pak. Geus kolot mah teu kudu ngaji itu ieu. Ngaji ikhlas jeung ngaji jampe paeh eta. Hese, paeh hese. Apakah itu? Eta la ilaha illallah yang mana? Da abi ge sok dikir, subuh. Apa alhamdulillah dikir? Ya, la haula dikir. Ya, astagfirullah dikir. Ya, buka tuh Quran surat Muhammad. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha. Apa nu tadi man qala akhiru kalamihi alhamdulillah mun kitu mah teu naon pan ieu man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah. La ilaha illallahnya itulah yang bermetode, yang memiliki cara, yang berijazah, yang jelas sanadnya Bapak dari mana. Ari fikih dipermasalahkeun, Allahu akbar, kunaon Bapak takdirna kieu, kunaon di dieu sing jelas atuh sanadna ti mana ijazahna eta. Teu karasa we dina fikih ge kitu. Fikih itu untuk urusan luar, ayo urusan dalam Bapak diurus ku ilmu naon, da fikih mah moal nepi di dinya. Bapak jago fikih, panneangankeun dina bab fikih bab naon. Mun jelema salatna hayang husuk sok. Mangka panggih sia rek fikih imam sabaraha madhab sok. Halo. Bapak salat hayang ditarima, panneangankeun dina fikih ditarima teh makbul. Mun Bapak salat hayang sah, beunang dina fikih. Mata ilmu teh lain fikih wungkul. Naon? Eta ilmu keur ngalalah hate. Eta panu hese mah hate. Jelema beragama lamun rukunna lengkap, lamun rukunna diruksak. Ruksak agamana, ai rukun agama aya 3, awas. Iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan ini tidak akan terselenggara kalau nggak ada ilmunya. Ilmu iman keluar, ilmu tauhid. Ilmu Islam keluar, ilmu fikih, ari ilmu ihsan. Pego ilmu ihsan itulah tasawuf. Jadi segitiga ilmu ini jangan pernah engkau pisahkan. Nya jago ilmu tauhidna, nya jago fikihna, nya jago tasawufna. Ilmu fikih meluruskan kita dalam bab Islam. Apakah itu? Lihat rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji, fikih. Sekarang rukun iman, iman ke Allah, iman karena kitabna, iman ke hari akhir, rukun iman. Ada ilmunya, ada.
tauhid, hari ihsan. Sedangkan ihsan ini ada dua. Kahiji ihsan itu anta budallah kana katarahu fa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Yang kedua ihsan kepada sesama manusia. Paingan jelemangan ukur ngaji tauhid jeung fikih akhlaknya, ihsannya tidak kelihatan. Matak nu jago fikih, nu jago tauhid, tapi teu ngaji tasawuf jelemana sesebret deh si eta mah teu sopan ka jelema jeung ka Allah. Itulah pentingnya ilmu tasawuf. Paisep tasawuf mah bid'ah, emang fikih teu bid'ah. Da zaman Nabi mah eueuh fikih, eueuh tafsir, eueuh naon sakabeh ilmu ge bid'ah. Nah ari tasawuf dibid'ahkeun, ari fikih teu teu arti ku emeh. Moga-moga urang sadayana masih diberi kesempatan untuk mengelola tiga rukun agama ini secara seimbang. Iman diurus oleh fikih, ayatnya diurus oleh ilmu tauhid, ayatnya di dalam rukun iman. Islam intinya pada rukun Islam, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji diurus oleh ilmu fikih. Qalbu kita diurus untuk menjadi ihsan, ihsan kepada Allah yang melahirkan tauhid, ihsan kepada sesama manusia, maka kita itu akan menjadi orang yang santun kepada siapapun karena qalbunya sudah bersih. Apakah itu? Itulah tasawuf. Iman, Islam, ihsan, fikih, tauhid, tasawuf menjadi satu kesatuan. Itulah Islam yang kafah. Semoga kita diberi kesempatan oleh Allah untuk terus menyempurnakan kehidupan kita sehingga kita menjadi manusia yang menurut Allah aflaha. Siapakah yang aflaha? Tadi sudah diterangkan. Begitu aflaha itu cara membersihkannya tahu dengan dzikir, maka dzikir yang intinya la ilaha illallah itu menjadi bagian dalam hidup kita dalam keadaan yadkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sehingga tidak lepas hatinya untuk nyantol kepada Allah dengan kalimah la ilaha illallah sampai nyawa yang keluar dari tubuhnya pun dia dalam mengucapkan la ilaha illallah, karena kita akan menghadapi kepastian itu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wadfa'anna minal bala'il mubram innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal ardo binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sabitna fil iman wasabitna fil islam wasabitna fil ihsan wasabitna fit tauhid wasabitna fil ma'rifah wasabitna bil qawli sabitu la ilaha illallah min dari dunya ila daril akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.